Дуьненахь адаман Ӏитталуш болу баланаш Делера даккхий совгӀаташ ду уьш, оцу балан собаре хилахь и лай, Дала къематдийнахь цунна кечдина доккха дика а долуш. Иштта цхьана къонахчунна АллахӀ Дала бӀаьрса дӀаэцна хиллера, цхьацца бахьанашца ши куьг, ши ког дӀадаьккхина хиллера цуьнан, и волччу цхьа къонах ваханчу хенахь доӀа деш карийна хиллера цунна и бӀаьрзе верг: «Везан Дела, хастам бу-кх хьуна, ахь дуккха а нахана белла болуш болчу баланех ша ларвина волу. Везан Дела, хастам бу-кх хьуна, ахь дуккха а нахалла а ша вазвина волу», – бохуш. Цецваьлла вукху къонахчо хаьттира: «ХӀай бӀаьрзе волу стаг, хӀокху баланехь а волуш, хьо хьанна хастам беш ву, хьо муьлхачу хӀуманна хастам беш ву?» – аьлча, оцу бӀаьрзе волчо элира-кх: «Ша хастам беш ву хьуна АллахӀ Дала ша хьехо шена мотт баларна, АллахӀ Дала шех кхоьруш дог шена даларна, АллахӀ Дала ша беллачу балийн собаре дегӀ шена даларна хастам беш ву хьуна ша», – аьлла. Лераме вежарий, ойла ейша, вайгахь долуш дерг ма доккха ниӀмат ду-кх, ма доккха дика дина-кх вайна Дала.